Akvaryum dediğimiz yere geldik. Şu andan itibaren suyun altına girebilirsiniz. Sağdan ve soldan. Üç çeşit balık yaşamakta. Kefal, levrek, yılan balıkları. Ayrıca yosunların üzerinde su kaplumbağalarını, su tavuklarını görebilirsiniz. Derinlik 8 metre, suyun sıcaklığı ise 10 derece.
Doğal bir kaynak suyudur, sodalı bir sudur. Her türlü avcılık yasaktır. Çevre koruma bölgesidir. Suyun altında yenilebilen otlar mevcuttur. Su teresi ve kaz ayağı. Kadın azmağı denmesinin nedeni de eskiden kadınlar çamaşırlarını bu suda yıkamışlar. Eski tarihte. Onun için ismi kadın azmağı diye kalmış. Derinlikler yer yer değişebiliyor. 50 santimetre ile 10 metre arasında. Su kaynak suyudur, yerden kaynar. Yüzlerce çatlaklar ve su gözleri var. Her taraftan su doğuyor. Bilmiş olduğunuz yerde de denize dökülüyor bu su. Suyun %20'si maden suyudur, yani zengin mineralli bir sudur. İyi seyirler dilerim. Yine dikkatli bakın, balıkları da görebilirsiniz. Derinlikler yer yer değişebiliyor. Nehrin uzunluğu yaklaşık 2 kilometre uzunluğunda, biz 1800 metresini görebiliyoruz. Ördeklere bak, öyle amca. Şeyi açtın mı? Ördekler geç. Bilemedi. Şeyi göstersin bize bak. Ördek. Gel yanıma gel, yanıma gel buradan bak. Bak yapıyor, bak yapıyor. Dere. Aynı yerine onu düşürdünüz, sürükleniyor. Dışarıda bir kilo çok fazla olduğu Ya nerede? Benim bilgiler var ya. Bu bilgilerden de bunları yemeye geliyorlar. Evet, evet. Çek.